Uy, no, qué soledad tan berraca. ¿Qué voy a hacer? ¿Será ponerme a limpiar? Porque ¿qué más hago? Esperando a ver quién llega. Qué soledad, Dios mío bendito. Hola nena, ¿cómo estás? Lo que pasa es que yo tengo una peluquería y quería ver si me podía recomendar un secador súper bueno. Llegó la que me va a salvar el día, aquí fue. Sí, nena, te voy a recomendar uno muy bueno. Bueno, este secador es de uso profesional, tiene pues garantía de 1 año, viene con sus 2 buquillas, es tecnología italiana, lo mejor de todo es que es súper pequeño y es súper liviano, y su tecnología es italiana, y lo mejor de todo es que es de uso profesional. Nena, este secador es el mejor que podrás encontrar en el mercado, y lo importante es que tiene garantía de 1 año y es tecnología italiana. Ay nena, la verdad es que me encantó, sé que este secador es súper bueno. Pero dame un momentico, yo hago una llamadita a ver si me consignan la plata y ya vengo, listo. Pero de segurito que yo me lo llevo. 6 horas después. Ay, ¿cómo que se fue a llamar a dónde? Pero a China, porque no la veo. Yo creo que esa asquerosa me lo olió. No, estoy bien suave esta semana como está de dura. Está más dura que una semana sin carne. No.